Thailand sini boba karena hambai जों tini ek nong sim na andratni ramsangkor village so जों tini kaisa tini yongno nukha bo onek bialo kraijak mosana nangna kering toka bono help khaipaine bo kurui जों tini boba kara chai tongmung bai जों tini tipra motan hoite जों dotoman sak mai buti ninggru phana asuk kubang ma bimai ekhano जों tini mayung 10 kg te tope ek pata alu 1 kg thaili ro जों tini soba number ke thaili gachin tipra motan adom rok tabugi hi bo onek bialo kraijak bono joto pare je nuknai rok subai ma onek chanai bo onek bialo kraijak tabo boba karena pulang nak hambat baru tamu kena buat sesa ini tipra motan ini bisinte sesa mana mani rok sobalai tonglai tak yang ini baju itu sore rok hamta dia hamta sini sinan ini ini sobalai kata hamsun ini tagle tapi hai kan Năm mai rong sách. yang nono ke bo hai na de na theka ya ke bo nai te ko ke bo mungsa pa no chamung rok te ko na ble Bonus untuk doctor rong yang tini ada. tini buba kara tini raja dagi mung bai जों nono tini naina hin thaina ta ngai khori sam khori alman sem hai uya kuno phulibo kita keteksa ko nama hai Mana ta at ka baro ini mai rok kura kare yang nung om suk din je chori hamya klai to mani nono ke bo kunu de nai pheka banin chori rono ke bo chuba chu de khaika khai ni ni nawo koijan tong ano ko sere rok ti jora pa jona aji nai ke nung simina cái ko sin nau ni tao ki yong ri are ta yang ko bo nó có thể tam la guri ko ngai yong tam lo ni ko bis ko ra ai ati rok se sai tong tong le ngai bithi rok kai sai tu tong biti uru na har sama ne pai ka tin thama sala ru liya so ko bai ya khai te liya ngai doctor rok kai tam ni sa mane ya ti ma lại cái biti ka ka sok te ni phai lo ko ko rok ta bo ri lo ati rok ni ka ngai nung ni nai na ma nai ma ni rồi trên te nung te tam rok ni te kobong tong ba nung te tam nang nó nung sana tam mu chung mà chúng ta mới cần dập thôi là có này hóm mà hở ngay je nono nai tong nai amon ba no chubana ni bagai je tono kobok jawa ngai je nai tong nai je video nung nai rok no pol daur ma iko bon bon sai mane karon yong ni chori hingai onek din nong kha hamya bonus kita help mak help nung te kaisa ko khang mana mon berte bukang be help chore hamya bini sagrok tei bini nok rok bonuk khna belai no chayang tongkha bono nok rok bo tangi rimang hai belai chanai karon tabo khangke kesang mani somoyung tongo ono ko tongnan hinga belai no kosto nangnai karon tei hinga bini chere rok bo ngko 5 jona pas bong no ko total hinga 5 jona member tongo tei brom sunok sigon te belai no kosto kai tongo omon bin che yong ni te bo sori hamya tei ajinai hinga yong sachung se tei bin chere rok bo belai no chere kho tei bono kebo bo chuba phaya ko jo video no nuk to khangkai bono kicha chubana ni bagai kobok jawa om suno ambai